Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin salawatullah wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in wa ila ali kullin wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin jami'il awliya'il kauni ajma'in san ila ruhi walidi wa Muhammad Supriyanto wa farallahu ahudunabahu wa sataurubahu wa nawwara qabrah san ila ruhi mu'alif hadal kitab wa ila arwahi jami'i masyayikhi khususan li syaina Syekh Maimun Jubir wa abihi Mbah Jubir Dahlan wa ila ruhi Mbah Kiai Ma'ruf Asnawi wa ila ruhi Mbah Kiai Ma'ruf Irsad wa abi Mbah Muhammad Irsad wa ila ruhi Mbah Kiai Arif wa ila ruhi Mbah Kiai Yasin Jalil wa ila jami arwahi asatidi aladina sabakuna bil iman anallah yanfa'una bihim wa bi ulumihim wa bi asrarihim wa amatana bi madadihim wa ta'alaina min barakatihim syaulillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Pada kesempatan ini kalau badhe maosake tentang kitab fikih bab Zawalul Mani'. Iki takbir niki saged dipadosi teng Ad-Durusul Fiqhiyah, kitab-kitab fikih Madrasah MI utawi teng kitab Busyrul Karim nggih wonten. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa bi asrarihim wa madana bi madadihim wa ta'alaina min barakatihim fid dharaini amin. Babu zawalil mawani utawi iki kubab nerangake ilange pira-pira penghalang ibadah semisal salat wa hudusiha lan teko anyare mawane fi asna'i waqti sholati ing dalem tengah-tengah waktu salat. Qala al-mu'allif wa idza zala mani'u ijabis sholati wa idza zala nalikan ilang mani'u ijabis sholati apa penghalang kewajibane salat. Contone kaan balago kaya yen to balik au afaqa utawa waras al majnunu sapa wong kang edan wal mughma alaihi lan utawa wong kang ayan. Au aslama utawa masuk Islam al kafiru sapa wong kafir. Au tahurat utawa suci al haidu sapa wong kang haid. Awe nufasa utawa wong kang nifas. Qabla hurujil waqti ing dalem sadurunge metune waktu salat. Walau bitakbiratin senajan kelawan sak takbiratul ihraman. Ai biqadri zamanin tegese kelawan sekadar waktu. Ya sa'u kang memuat apa zaman. Takbiratat taharrumi en takbiratul ihram fa aksara mongko luwe akeh apa waktu. Wajaba mongko wajib al qada apa qada. Li sholati dalikal waqti kedue salate waktu iku. Kedue salat kang waktu iku. Ilam yumkin hul ada'u. Ilam yumkin hulamun ora memungkinkan hu ing wong. Al ada'u apa nglakoni fil waktu ing dalem nalika waktu iku. Awil ada'u utawa wajib apa nglakoni seketika. In amkana lamun memungkinkan apa ada'u ing wong. Bisyarti baqai salamati kelawan syarat tetepe selamat minal mawani saking pira-pira penghalang. Bika terima kelawan kadar waktu yasa'u kang memuat apa ma'atoharota ing sesuci. Wa bika teri zamanin ngon kelawan kadar waktu yasa'u kang
memuat apa zaman tilka sholati ing ikulah salat bi akhaffi mungkinin kelawan kemungkinan kang paling ringan minha saking tilka sholah karok ata ini kaya 2 rakaat lil musafiri kedua kang lelungan wayajibu lan wajib aidon halimane qada uma apa ngandone salat qablaha kang sadurunge tilkas shalah qablaha kang sadurunge salat dalikal waqti ngono mau in jumiat lamun bisa dijamak apa ma qablaha in jumiat lamun bisa dijamak apa ma qablaha dijamak maha sertane salatu dalikal waqti. Contohnya kaduhri mal asri kau salat duhur sertane asar. Wal maghribi mal isya'i. Litihadil waktu ini krono samane 2 waktu. Jadi sijine 2 waktu. Fil udri ing dalam nalika udur. Fafid darurati mongko iku ing dalam keadaan darurat. Aula iku luwe utama. Pun nggih kula terangake bismillahirrahmanirrahim babu zawalil manek. Zawal niku maknane ilange, manek niku maknane perkara kang ngalang-ngalangi ibadah semisal salat. Semisal salat niku wa fi badil amsila kados poso nanti saged masuk. Sing paling masyhur manek penghalang ibadah semisal salat niku kanggone wong wedok kados haid, nifas. Selain haid dan nifas niku juga bisa nanti berupa junun nggih, edan, wa akhwatuhu kanca-kancane ayan dan lain-lain nggih. Utawa kekafiran, wong kafir masuk Islam. Utawa cah cilik manjing balik. Cuman ingkang badhe kula contohake kula terangake mriki nggih menika masalah haid. Keranten iki ingkang rutin dialami tiang-tiang estri. Terus ngeten nggih. Salat niku wonten syarat-syarat sae. Di antara syarat sae salat niku inggih menika suci imma dari najis wa imma dari hadas. Lah hadas niku wonten kalih, hadas asghar cilik sing saged diilangake dengan wudu, wonten hadas akbar, hadas gede sing saged diilangake dengan mandi jinabat. Di antara hadas gede nggih menika haid utawa nifas. Berarti ketika ana wedok iku sedang haid itu menjadikan manek penghalang dia tidak sah melakukan sholat. Tidak hanya sekedar tidak sah, bahkan malah sampai haram, dosa. Nek niate talaub bil ibadah. Ya, main-main atau dolanan dengan ibadah itu tidak hanya sekedar tidak sah, bahkan sampai haram, dosa. Nah, demikian ingkang badhe dipun bahas inggih menika bab zawalul manek. Ketika penghalang iki ilang di tengah-tengah salat. Artinya nek haid niku pas mampet ya. Pas mampet iki di waktu tengah-tengahe waktu salat. Ya. Misale rata-rata kaya nek Indonesia kan waktu salat zuhur, asar kan hampir sekitar 3 jam ya. Taruhlah misalnya waktu zuhur iku pada saat itu mulai jam 12 siang ngantos jam 3. Jam 3 sudah masuk waktu sholat asar. Jadi waktu zuhur misalnya jam 12 sampai jam 3. Ketika jam 12 siang, jam 1, jam 2 masih keluar darah haid. Jadi saat itu tidak kewajiban. Tapi ketika jam menunjukkan setengah 3, ternyata haid wis mampet, tidak keluar sama sekali. Ya, berarti haid wis ilang, manek penghalang salate wis ilang. Masih tersisa waktu setengah jam karena mampet jam setengah 3, asare sik engko jam 3, zuhure seono waktu setengah jam.
Lah ngono iku dia kewajiban nglakoni sholat duhur. Nek masih memungkinkan perempuan tadi iku adus cepet-cepet terus sholat, ya langsung dilakoni seketika. Tapi nek tidak memungkinkan, misalnya leren adus, leren toto-toto, leren ini, waktunya wis keburu hilang. Nah, ngono terus ketika wis masuk asar, berarti wajib qadha salat duhur. Wajib qadha salat duhur. Karena mau mampet head setengah 3 siang masih menangi waktu duhur sekitar setengah jam. Nek setengah jam itu sudah digunakno langsung adus terus salat, yaitu lebih baik. Utawa nek gak memungkinkan, halah engko nyisan sore-sore aduse. Nah, berarti wajib qadha salat duhur. Salat duhur tok. Tapi nek iki sing kadang jarang diketahui nggih. Nek kados asar. Kados asar misalnya antara jam 3 sampai jam 6. Misalnya asar waktu itu jam 3 sore. Sampai jam 6 wis masuk waktu maghrib. Ketika jam 3, jam 4, jam 5 iku saya metu darah hati. Tapi bareng setengah 6 mampet tidak keluar lagi suci. Ya sama ketika masih memungkinkan untuk langsung cepet-cepet adus sesuci terus sholat, ya sholat dalam status ada. Tapi nek wis tidak memungkinkan, ya setengah 6 lagi ngerti mutus leren lapo adus ternyata wis maghrib adzan, tetep wajib nglakoni sholat asar jenenge qadha plus duhur sadurunge asar. Jadi ketika nglakoni qadha sholat asar iku tidak hanya asar tok, tapi juga sholat sadurunge sing iso dijamak. Karena duhur dan asar iku adalah ittihadul waqt fil udri utawa fis safar. Ya. Wa fi huna aula. Karena waktu duhur dan asar iku terkadang sama waktunya. Ketika terjadi udur, kapan? Pas safar bepergian. Kan boleh dilakukan di duhur, di waktu asar, boleh milih. Nah, ketika dalam masalah wong head sing wis mampete kok pas wayah asar, ya wayah asar, ketika dia nglakoni sholat asar iku tidak hanya asar tok, duhure ya wajib diqadha. Senajan ketika waktu duhur tadi iku masih keluar darah, tapi ketika sudah masuk waktu asar mampet terus dia adus melakukan sholat asar, iku juga wajib melakukan sholat duhur sing sakdurunge asar mampet iki mau. Utawa mampete iku mepet maghrib tapi masih menangi waktu untuk melakukan sholat, setengah 6 misalnya. Tapi karena prosesi aduse iku lama, mbuh leren antri, mbuh karena wong ayu sing kemayu, akhirnya sampai belum selesai adus terus adzan maghrib. Nah, itu berarti dia tetap wajib melakukan sholat asar dengan cara qadha, tidak hanya asar tok, tapi juga dengan sholat duhur. Nah, jadi ketika masuk waktu maghrib, ku qadha asar. Tidak hanya asar tok, tapi juga dengan sholat duhur. Meskipun ketika duhur iku masih keluar darah dari awal duhur jam 12 misalnya sampai jam 3, iku keluar darah terus masih. Ya, asar menangi waktu sing wis mampet getahe, wis ilang hete. Mestine kan hanya wajib qadha asar tok, tapi ternyata tidak. Iki sing jarang diketahui. Ya, sing jarang diketahui.
Tidak hanya asar tok, tapi juga dengan sholat duhur sadurunge. Karena duhur dan asar ini bisa digabung jadi satu ketika sholat jamak. Makanya ketika kondo asar juga diwajibkan kodok duhur. Ini penting saya utarakan ya, karena ini kadosnya masalah sepele. Tapi jarang ingkang kados anak-anak madrasah mawon kadang dadi sepelekno. Jarang do ngertos. Napa males mboten madrasah, mboten mondok, mboten nate ngaji. Kadang niku ndelok aduse padahal mampete ku wis asar jam 4 wis mampet. Tapi gara-gara aduse ku bengi bar magrib. Anggapane sucine nggih bar magrib. Salat magrib tok. Asare mboten dikodoni padahal mampete pas asar jam 4. Ya, tapi karena aduse wengi bar magrib anggapane sucine nggih magrib iku salate mulai magrib. Nah, padahal dianggap suci wajib salat itu ketika pas mampet. Ya, ketika mampet otomatis ana kewajiban salat nggih langsung adus sesuci terus nglakoni salat. Utawa nek nglakoni sesuci niku prosesi waktune lama sampai masuk waktu sholat berikutnya ya tetap dilakoni sholatnya kodok. Nek sholat sing dikodok iku iso digabung dengan sholat sebelumnya kados asar dengan duhur, kondoke 2 kali asar dan duhur. Nek boten saged digabung ketika sholat jamak misalnya kados maghrib ya, tiang head maghrib adzan maghrib jam 6 misalnya sampai jam 7 wis masuk isya misalnya jam 6 masih keluar darah ketika setengah 7 wis mampet tidak keluar lagi berarti kan wis ilang maneh hete wis ilang masih tersisa waktu setengah jam untuk menuju isya ya. Akhirnya ketika dia sesuci mandi ya bersih-bersih ternyata wis masuk waktu isya jam 7. Lah ngene iku maghribe tetap wajib dilakoni kodok. Ya. Hanya maghrib saja. Asar gak usah. Sebelum maghrib kan asar. Asare mboten wajib dikodok karena maghrib dan asar itu tidak bisa digabung ketika sholat jamak. Maghrib gabungnya adalah isya. Nah, surat isya otomatis wong wis suci wis adus. Ya. Terus ketika mampete hati iku setelah maghrib jam 6:30 misalnya, ya, berarti nanti sing disolati nggih maghrib tok. Ketika aduse iki setelah isya, sucine aduse setelah isya. Ya, itu maghribe dikodok, hanya maghrib saja, tidak usah digabung dengan sholat sebelumnya, karena sebelum maghrib iku asar iku dudu pasangane maghrib, ya, jadi hanya kodok maghrib saja. Ya, makanya nek misale mampete iku bar isya jam 09.00 bengi, jam 10 bengi, jam 11, jam 12 bengi. Nek iso langsung adus sholat isya. Ya. Plus kodok sholat maghrib. Senajan pas maghrib mau isih metu darahe. Tapi ketika jam 10 bengi wis mampet terus wani langsung adus sholat isya. Tidak hanya isya tok, tapi juga wajib kodok maghrib senajan pas maghrib mau masih keluar darah. Ya. Utawa dia mampete ku jam 1 bengi pas turu ngelilir jam 1 bengi kok wis mampet tidak keluar lagi. Ame adus aras-arasen males jam 1 bengi alas esuk nyisan bar subuh. Nah, berarti ketika besuke subuh jam 4 jam 5 iku
adus jinabat, dia wajib qodok sholat isya. Karena tadi malam jam 1 masih waktu isya, dia wis mampet. Tidak hanya sholat isya tok, tapi juga wajib qodok sholat maghrib. Karena maghrib dan isya itu bisa digabung ketika sholat jamak. Meskipun ketika maghrib total jam 6 sampai jam 7 masih mengeluarkan darah haid, tetap wajib dikodok. Karena ketika waktu isya darah wis mampet. Lanjut misalnya mampete iku jam 5 pagi. Jam 5 pagi. Padahal subuh misalnya jam 4 sampai setengah 6 misalnya. Setengah 6 wis tulu syamsi. Matahari ini sudah keluar. Ya. Ketika jam 4 masih mengeluarkan darah haid. Terus ketika jam 5 pagi wis mampet, tidak keluar lagi darah. Berarti masih tersisa waktu setengah jam menangi subuh. Nek iso seketika adus terus sholat subuh, wajib sholat subuh. Tok, tidak usah mengkodok sholat sebelumnya subuh isya karena ora pasangane. Ya. Utawa aduse ketika waktu subuh wis entek, ya, dia mampet jam 5, kira-kira 20 menit lagi matahari sudah keluar, durung sempat adus. Berarti tetap wajib sholat subuh dalam keadaan kodok sholat subuh tok. Tidak usah digabung dengan sholat sebelumnya yaitu isya. Karena isya iku dudu pasangannya subuh ketika sholat jamak. Pun gini rungokno, ini penting saya utarakan karena roto-roto pemahamannya kakek wedok iku mampete haid wajib sholat iku dimulai dari ketika dia adus, ya, padahal ora. Nah, misalnya mampete iku jam 4 sore, dia adusnya jam setengah 7 bar maghrib. Iku rata-rata pemahamannya wajib mulai sholat maghrib iku, padahal tidak. Ya, mulai dia mampet haite gak keluar lagi. Ya, misalnya setengah 6 kok wis mampet gak keluar lagi, berarti yo menangi sholat asar. Senajan adusnya barisa, tapi mampetnya jam setengah 6 saya menangi asar, berarti ya wajib sholat asar, ya, dikodok. Tidak hanya asar tok, tapi juga digabung dengan sholat sebelumnya yang memungkinkan digabung ketika sholat jamak. Sadurunge asar apa duhur, berarti duhur yo melu wajib dikodoni, ojo asar tok. Nah, pokoknya sholat sing memungkinkan digabung ketika sholat jamak iku ketika kodok mampet haid juga wajib dikodoni. Dados sholat niku termasuk penting-pentingnya masalah ibadah, ya. Di siapapun wajib paham dan mengetahui masalah-masalah ngene iki. Ya, banyak riwayat yang menyebutkan bahwa awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah adalah salate. Ya. Salat iku sing besok pertama kali bakal dihisab, dimintai pertanggungjawaban seorang hamba ketika menghadap Tuhannya. Nek salate iku apik, liyane dianggap beres. Tapi nek salate ae gak beres, liyane ya apa maneh. Semua orang termasuk wong wedok ya wajib paham, wajib ngerti, belajar masalah-masalah ngene iki. Bahkan di dalam literatur fikih-fikih klasik iku sampai ulama yang berpendapat tidak memperbolehkan wong wedok tabarruj keluar dari rumah, iku sampai berpendapat wajib wong wedok iku keluar dari rumah untuk belajar masalah-masalah seperti ini. Hatta wong wedok sing wis bersuami, nek suamine ku gak paham apa-apa, gak iso mulang dhewe, wong wedok wajib keluar dari rumah belajar memahami masalah-masalah
sholat seperti ini. Sholat dan segala macam permasalahannya kados haid nih. Bahkan yang sangat ironi ku nek misale kados haji yang seumur hidup sekali niku wonten manasake, wonten latihane, wonten belajare. Tapi nek salat mestine luweh perlu dimanasake, luweh perlu dipelajari. Kadang wong tuwa iku nek anake dalam masalah pelajaran umum matematika nilainya merah, bahasa Inggris ora pate iso, ngono ku susah. Diundangno guru les privat, semahal apapun biayanya juga masalah. Tapi ketika anake salate urung pate iso, maca Qur'ane grotal-gratul, wudu carane piye gak ngerti, tenang-tenang ae. Mestine anak itu pertama kali dilesno, diundangno guru privat itu masalah salate, masalah ngajine. Mestine wajib. Ya, anak itu dimanasekno, diles privatno, diundangno guru, anakku salate wis bener apa durung. Ya, wudune wis bener apa durung. Terus maca Qur'ane. Ya, mestine iku sing luwih perlu ya. Pun saiki lanjut masalah ibadah yang semisal sholat ya. Ya menika poso wajib, poso Ramadan utawa kondok Ramadan ya. Nah, masalah bab poso niku boten wonten masalah dengan zawalul mane, ilange penghalang ku padha ae. Sing rodok masalah niku dalam pengertian mangkelno iku toro al mane ya. Ketekanan penghalang. Langsung sebut mawon ketekanan haid. Jadi tengah-tengah poso apa meneh nek wis mepet akhir jam 5 sore meh maghrib kok jujuk keluar darah, jujuk haid. Ya kan kurang wis ngorong ngeleh luwes dino jam 5 sore garek ngenteni maghribe lha kok delala ketekanan darah haid. Niku batal posone, toro almane. Besok ya wajib qodho, padahal wis kurang setengah jam, jangankan setengah jam, kurang 10 menit misalnya. Kok keluar darah haid toro almane, ya wajib qodho besok, batal posone. Iku toro almane, ketekanan penghalang. Nek zawalul mane ilange mane, kalau ada masalah memang kait awal buatan poso. Misalnya waktu sahur masih keluar darah, jam itu jam 8, jam 9 esok, jam 10 masih keluar darah, kan memang ora poso. Kok jam 12, jam 1 awan kok wis mampet darah ya wis memang dari awal gak poso ya gak iso terus poso tengah-tengah gak bisa ya. Memang nek bagi wong haid iku masalah poso wajib diqodho di kemudian hari. Tapi ketika sholat itu boten wajib diqodho. Jadi haid iku masalah poso wajib diqodho di kemudian hari, tapi masalah sholat boten. Kenapa kok ngono? Sing paling jelas iku karena ada riwayat hadis seperti itu. Ya, dari Sayyidah Aisyah kunna nu'maru bi qada'is shalah kunna nu'maru bi qada'is shaum ya wala nu'maru bi qada'is shalah. Kita diperintah untuk mengkondoni puasa tapi tidak diperintahkan untuk mengkondoni sholat. Itu yang jelas alasannya karena ada riwayat hadis seperti itu. Meskipun ada ulama sing mencoba mencari alasannya kenapa kok nek poso iku dikon qadha bagi orang yang haid, tapi nek salat kok boten. Sebab nek qadha puasa kan tahunan. Nah, tahunan, setahun sekali. Meskipun 1 bulan. Ya. Paling suwe wong wedok haid itu kan fi madhabina Imam Syafi'i kan 15 hari. Ya. 15 hari.
Sumpama kodok 15 hari dalam waktu 11 bulan kan ringan. Tapi nek Sholat kan harian setiap hari. Nah ana wong wedok kok misale hete delalah meskipun jarang nggih sampai 15 hari. Kok seumpama diwajibno kodok 15 hari, berarti kan dalam 1 bulan 15 hari dia haid tidak sholat, nanti 15 hari dia suci wajib sholat. Kok seumpama diwajibno kodok sholat, berarti sholatnya double ya. Saumur-umur sholatnya double. Makanya sholat tidak diwajibkan kodok bagi wong sing haid. Pun niki sebagai penutup, ada beberapa hal yang berkaitan dengan kodok puasane wong kang haid. Yang pertama masalah tabiyutun niat. Jadi wong sing kodok puasa Ramadan dengan sebab apapun ya, tidak hanya sebab haid, niku tetap diwajibkan tabiyutun niat. Niatnya dilakukan di waktu malam hari ya, jadi memang sengaja diniati bengi-bengi niat sesok aku poso kodo utang Ramadan kemarin. Jadi gak sah seumpama mendadak itu gak sah. Misale wis jam 10 awan atau jam 11 kok durung sarapan, durung mangan opo-opo. Akhirnya sekalian tak niati poso ngondoni utang Ramadan sing kemarin. Ngono gak sah. Ya, kudune tetep wajib tabiyitun niat. Ya, tabyit niat di waktu malam hari ketika kodok poso Ramadan, sebagaimana ketika Ramadan temenan ya, dilakukan di pas poso Ramadan kan waktunya wajib dilakukan di malam hari niatnya. Yang kedua, seumpama kodok poso Ramadan iku belum sempat dilakoni ya, ditunda-tunda sampai ketekanan Ramadan tahun berikutnya. Nah, itu tetap wajib dikodoni ya, tapi kena denda, bayar fidyah ya, per hari ini 1 mud. 1 mud itu nek menurut hitungan Hadratus Syekh Mbah Kiai Turaihan Ajuri Kudus itu sekitar 6 ons ya, per hari ini. Dimisale tahun wingi utang poso Ramadan 10 dino, durung sempat dikodo diposoni, sudah datang Ramadan tahun berikutnya ya, niku tetap wajib dikodo posone. Nanti setelah bodo bersawal dikodoni utang posone ya. Di samping kodo karena telat wajib bayar fidyah. Fidyah itu cara gampangannya gitu tebusan atau dendo. Per hari ini 1 mud 6 on. Nah 10 hari utang sing Ramadan tahun wingi berarti yo 6 kilo 60 on ya, dibagikan ke fakir miskin. Seumpama durung sempat kondo-kondo poso Ramadan, durung sempat kodok wis kedisian meninggal dunia misalnya ya, itu ada beberapa pendapat ya. Ono wong mati utang poso durung dikondoni ya, atau bahkan wakilah sampai sholat juga. Itu ada beberapa pendapat, bisa dilihat di kitab I'anah ya, Hasyiah Fathul Mu'in di bab-bab awal ya. Pendapat pertama, boleh dikondoni oleh keluarganya ya. Tadi ono bapake mbake sing tinggal dunya masih meninggalkan hutang puasa, hutang sholat, itu dikondoni karo keluarganya. Pendapat yang kedua, difedyai ya, ditebus dengan bayar fidyah ya, bayar beras ya. Per hari ini iku 1 mud. Nek sholat ya per sholatnya 1 mud 6 on. Garik ping piro ya, berupa beras ya. Terus dikasihkan ke fakir miskin. Yang paling apik loro-loro nih
Dua-duanya ya dikondoni sholati, ya dibayari fidyah. Dikondoni posone, ya dibayari fidyah. Terus ada lagi pendapat gak usah, ya gak usah dikondoni, gak usah difidyahi. Karena poso dan sholat itu ibadah yang tidak bisa diwakilkan. Jadi ibadah itu ana sing iso diwakilno, ana sing gak iso. Sing iso diwakilno contohnya kaya zakat. Iso diwakilno kon bayarno wong. Haji juga bisa diwakilkan. Baik ketika masih hidup, lebih-lebih ketika sudah meninggal. Ana ibadah sing gak iso diwakilno wong liya. Contohnya salat, poso. Jadi gak iso karena saking sibuke gak sempat, gak duwe waktu. Terus salate diwakilno wong liya gak bisa. Poso juga begitu gak bisa. Ketika tidak bisa diwakilkan pas masih hidup, ketika sudah meninggal ya aula, luweh-luweh gak iso diwakilno. Ini salah satu pendapat ya, pendapat ulama. Ya wis urusannya dengan Gusti Allah ya. Keluarga ini sudah ditinggal, tidak usah ngondoni, juga tidak usah bayar fidyah ya. Tapi alangkah lebih baiknya kita mengikuti pendapat sing keluarganya bisa mengkondoni dan juga bisa membayar fidyah ya. Tapi ngene iki yo, nek wis kejadian misale duwe keluarga sing wis ninggal, sadurunge ninggal loro utawa senajan ora loro tapi pernah ninggal poso, ninggal salat, iku sebagai bentuk rasa taat kita, rasa kasih sayang kita kepada keluarga sing wis meninggal, ya dikodoni utawa difidyahi ya. Nah, pendapat ini aja diterangno ning ngene wong-wong sing kesat-kesat, wong sing sik urip mengko gampang. Halah gampang, gak usah sholat, gak usah poso. Kan ana pendapat yang mengatakan engko nek wis mati lah kena dikodoni keluargane, kena difidyahi, ditebus. Nah, kok malah digampang. Ana wong sugih kesat, ya, rasa-rasan males ngibadah. Alah, aku pernah krungu pendapat kok gak usah sholat, sok tak tebus nek wis mati. Gak usah poso engko wis mati akan difidyahi. Nah, niki sing ndadekno salah kaprah. Walhasil oke, perbedaan pendapat ulama iku rahmah. Nek dalam keadaan saya sehat, saya urip yang ngikuti pendapat ibadah semisal sholat poso iku ora kena diwakilno, dilakoni dhewe-dhewe. Nah, kon wis kejadian wis ana sing meninggal kok utang poso, utang sholat, ya lagi ngikuti pendapat yang keluargane iso ngondoni. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.